Maar succes dadelijk, hè? Hallo, jij ook, hè? Ja, dank je. Goed, ja. Mij op de post klaarzetten. Wat wilt u drinken? Mag een beetje koffie? Ja, een beetje koffie. That's why I'm telling you, I just want to celebrate, yeah, yeah. Another day of living, yeah. I just want to celebrate another day of life. Had my hand on a dollar bill, and the dollar bill blew away. But the sun is shining down on me, and it's here to stay. That's why I'm telling you. Another one bites the dust. Another one bites the dust. Another one gone. Another one gone. Another one bites the dust. Hey, don't get you do. Another one bites the dust. Ja, hè? Woo! Zeg toch? Slaaflief was hier. Hey. Hey. Hallo. Ja. Goedemiddag. Hallo. Hoe gaat het hier? Ik moet nog 15. Ja. Dankjewel. Hallo. Zo. Het is niet vol hoor. Heel grote.
Shit.